В зоне АТО режим тишины, но обстрелы не прекращаются. За минувшие сутки боевики 70 раз открывали огонь по украинским позициям. Подробности далее в сюжете. Мариупольское направление снова самая горячая зона АТО. За минувшие сутки позиции украинских военных обстреливали из противотанковых гранатометов, пулеметов и стрелкового оружия. Больше всего досталось Широкиной и Толоковке. Найбільшої кількості обстрілів зафіксовано поблизу Маріуполя. З мінометів калібру 120 мм, гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП ворог відкривав вогонь по захисниках Новогригорівки. На Донецком направлении тоже было неспокойно. По информации штаба, из минометов 120 и 82 калибров боевики обстреливали Авдіївку и Пески. А вот на Луганском направлении пальба поутихла. На нашем направлении тут перемирие, можно сказать, соблюдается. А на оккупированной территории слышны разрывы снарядов. Военные говорят, во время режима тишины боевики проводят там военные маневры. Вони тренируються. Наскільки я знаю, там за одразу напроти нас, там є в них якийсь полігон. От вони тільки що гупали перед цим і вчора гупали. Тобто в них якісь там тренування на цьому полігоні. Воєнні утверждають, на провокації бойовиків не реагують. Отвечати на них строго запрещено. Незважаючи на збройні провокації ворога, українські військовослужбовці дотримувались режиму тиші та вогонь у відповідь не відкривали. Военнослужащие очередное перемирие воспринимают как передышку. Поэтому на позициях по-прежнему боевая готовность. Олег Решетняк, подробности, телеканал «Интер».